Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menemukan alat absensi iOS berbasis RFID. Yang pertama saya akan menjelaskan dari PCB-nya dulu. Di sini saya akan menjelaskannya dengan PCB yang sudah jadi. Ini bagian belakangnya, ini di bagian atasnya. Kita mulai dari menjelaskan komponen. Yang pertama, ini ada komponen buzzer 5 volt, lalu kapasitor 16 volt, lalu sini ada header mail. Di sini kami pasang tiga untuk dipotong untuk menjadi tiga. Lalu yang di sini ada juga header mail kami potong menjadi dua. Lalu sini di bagian diimpit oleh buzzer dan kapasitor ada resistor yang menggunakan 330 ohm. Nah, di sini kita biasa solder untuk memasang header female di sini. Kita memasang header female 15 lubang. Lalu di sini juga kita pasang header female 8 lubang. Untuk memasang di sini untuk memasang node MCU kan memasang dulu node MCU. Jika sudah terpasang, kita pasang juga RFID. Di sini kami menggunakan node MCU CP2000 CP2102. Lalu kini menggunakan RFID RC522. Jika sudah terpasang seperti ini, kita hubungkan dengan laptop. Sekian dan terima kasih. Nah, di sini karena node MCU itu adalah ada berbasis WiFi, maka kita cek MAC address dari node MCU kita. Seperti yang sebelumnya saya jelaskan, ini adalah MAC address-nya. Lalu bagaimana sih supaya bisa tersambung? Sebenarnya ini belum tersambung, hanya tersambung dengan WiFi-nya saja. Jadi kita itu cek di buka halaman web. Kita buka. Nah, di sini ada 4 kolom, yaitu yang pertama kita pilih configure WiFi. Nah, seperti yang kalian lihat. Nah, di sini kita harus masuki koneksi dari WiFi yang lain agar tersambung. Dan itu terserah kalian. Nah, di sini sekian dan terima kasih. Sini saya akan menjelaskan bagaimana sistem absensi ini bekerja. Yang pertama kita buka dulu Arduino. Nah, di sini saya sudah masuk ke aplikasi Arduino-nya. Yang pertama kita buka file, lalu buka preference. Nah, di sini saya akan memasukkan link untuk kita memasuki package ESP8266.com ini. Apa sih package ESP8266 ini? Jadi kita menuju ke link mendownload aplikasi untuk menjalankan WiFi-nya. Jika tidak ada ini, kita tidak akan bisa mendownload atau mengambil file yang ada di HTTP ini, atau sudah ada linknya. Jika sudah dicek, kita masuk ke tool, lalu kita lihat bagaimana apakah sudah boardnya kita sudah ada. Dan di sini saya sudah ada. Maksud dari board ini adalah node MCU kita. Kita memakai node MCU 0.9 ESP12 modul. Jadi node MCU kita adalah ini. Lalu kita menggunakan CPU frekuensi 80 MHz dan flash size-nya 4M 3M speed. Lalu upload speed-nya kita menggunakan yang 115.200.
Dan ini yang paling penting, jangan sampai kita belum menceklis portnya. Karena dari sebagian besar kesalahan yang paling besar ada di port. Kita lupa belum menceklis port COM35. Jika belum diceklis, maka kita tidak akan bisa mengupload file Node MCU kita. Ya, di sini sekian, dan untuk programnya di sini sudah ada. Dan itulah, sebelum kita memasuki tahap selanjutnya, kita harus mengecek dulu tool dan file kita apakah sudah sesuai dengan Node MCU kita. Nah, di sini saya akan memperlihatkan tahap bagaimana RFID ini bekerja. Kita buka serial monitor yang di bagian kanan. Nah, jika tidak ada tampilan seperti ini, kita reset pada bagian Node MCU kita. Nah, di sini ada MAC address dari Node MCU kita. Maaf, ada MAC address dari RFID kita. Untuk passwordnya adalah password. Dan ini untuk IP yang akan diberikan oleh Di sini saya akan menjelaskan atau tahap selanjutnya. Nah, seperti yang tadi sebelumnya kan ada penjelasan mengenai bagaimana masuk send WiFi-nya. Lalu nih, di sini kita sudah masuk tahap connecting WiFi client yang ada di WiFi client saya, yaitu HP saya. Nah, di sini ada tanda WiFi connected. Jadi di sini WiFi-nya connect ya, sudah connect. Lalu di sini juga kita cek scan for card and print UID. Jadi card dan RFID ini bisa di scan karena kita sudah tersambung dengan koneksi. Maka kita boleh cek di RFID-nya. Nah, tadi saya sudah tapping ke cardnya, maka muncul card UID kita. Ini cardnya, ini MAC address dari yang card kita, dan ini RFID-nya. Begitulah tahap bagaimana RFID ini bekerja. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah contoh tampilan untuk web dari absensi RFID. Kita sudah terhubung dengan web RFID-nya. Dan ini dashboard, ini pengolahan data absensi. Kita bisa mengecek per kelasnya. Nah, di sini sudah terdaftar workshop IOT dan TKJ. Kita juga bisa melihat visualisasinya. Murid itu sudah datangnya jadi jam berapa, rekapitulasinya di sini sudah ada. Kita bisa memilih tanggal, dan kita boleh cek bagaimana ini berhasil atau tidaknya. Kita tapping seperti tutorial kemarin. Kita lihat ya. Nah, ini sudah masuk data FID yang bernama, sudah ada. Lalu kita juga tapping tokennya. Sini saya sudah tapping. Kita lihat. Nah, sebelumnya datangnya tidak ada, tetapi sekarang sudah ada. Jadi ketika datang langsung auto ke webnya jam 6.34 seperti yang saya tapping. Ini kita daftarkan kepada database yang kita punya. Karena saya
masuk ke database ITB. Jadi ini sudah diolah oleh ITB. Lalu kita cek kembali apakah pulangnya juga bisa. Oh, sini kita ketahuan. Ternyata murid ini pulang misalnya setelah tapping, dia tapping lagi, berarti murid ini bolos. Dan ini juga sama. Begitulah untuk tampilan web dan cara kerja RFID ini bekerja dalam webnya. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.